ayat pitu. Molomian hamu di bagasan hau, jala molomian di hataki di bagasan hamu, jupang hamu do monang dia pangidoro hamuna. Yohanes 15 ayat 8 marsangak madamang molo marparbuehon na Lukas pitu ayat 20 sada. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanmu. So bongot sogot tu harajaon benua gijangi. Holan akan nama ngulahon lomoni rohani damang na di benua gijangi ro. Matius 12 ayat 50. Ay na mangulahan lomoni rohani damang na di banagijang ido anggiku, ido ibotokku, ido dainang. Hebrew 10 ayat 26. Ay habege tondo naronsot di hamu, asa tarulu hamu, lo moni rohani debata, jala dabot bagai-bagai. Sada Yohanes 2 ayat 4-5. Namandok hutada do ibana, aledang diradoti patigna, pergabus doi, dang adong hasitongan di bagasan ibana. Alay na mga radoti hatana, nang tutu magok haholongon, ni rohani debata di bagasan ibana. Sianima taboto hita di bagasan ibana. Sada Yohanes 2 ayat 10 Jala na lausal puro vertibion rap dohot na pinar kiotna alay na mian ro di salileng-leleng na do namang ulahon lawani rohani debata. Sada Yohanes 2 ayat 24. Mian di bagas molomian di bagasan hamuna binegemuna sian mulanai. Mian manang hamu di bagasan anaki, dohot di bagasan amai. Jakobus sada ayat 2 totohon dirina ay pananginangi dihatai anggoso diulahon tudos mai tu halakna